Zimiksho khamathā, zingyat khamathā samphang khangasaka, rimeikapta ithumli kasā Akhava Varivarali ningshi midalei. Aja Ngarumphungwui zingkum 60 kakashung Jubilee hili ili flag khangkāmi khavai da ramnao katongana ningchāngda hithāda program samphang khangasak chiwui vang kachungkha ningshi. Iwui khayāshi kapaiya memory stone unveil sāmiki da khaleiya aming eina hāngsi jiakha Ojā Ramnganing Muivah, Guest of Honour Ashang Kasar, kala history lanmi khavai Longphang Chairman Somi Angkang, kala khongnaiwui awungabing, langmeida ramnao saikora rākazipda khaleiya Ngarumphungwui yola katonga, ramnao saikorali iwui ringkaphā ningshi phongshokda lei. Ina atam kasāngkha makhuimara, kha Ngarumphung hi kathāda rāshomkhala kajiwui apongli ina teomeikha hāngchitheingaiya. Chieina ithum katonga nganāngarum khavai sāsa. Khare changli Ramrei Lamlai da hokasā hi, hiwui boundary leiret hi hithāda leisāya. East li Marao, Singkap, Mapithel Range, Phungren. China boundary sāya. North li Riha Village. South li Chatong Village. West li IB Bungalow, Naibi River, Pakhunglok, hithāda boundary sālaga leisai. Chiwui thili 1960 kumli Government of Manipur na notice sākha shoka. Chiya ram ngalei hili khasland maleipaimara. Leisākha government na forest reserve sāhaora, kala khuithuihaora jihaowa. Chiwui vang ishāvā late Matuijing Lichi na Ojā R. Suisali Khongman khuli vālaga Ojā iwui ngalei Manipur government na khuithuihaora jihaira. Chiwui vang nawui mi kala Tangkhulnao chihorāmilu da vākahāng eina Ojā R. Suisana Ojā Leishi Sinakeithei Pastor li pao milaga aramnao kathum, chiya number 1, Sangrengam Jojo, 2 li Sangam Singshap, 3 li Machachang Mahongnao. Ashi kathum hina 1962 li Ramreili rārāsai. Ishāvā Lichi awungali maram katonga rāhānglaga khararchan sārumda rāpamra da mayāngarok haowa. Mayāngarok kahaiwui athishurda atungwui mi kathum chili Ngarumphung apam chili government li register sāmida, tauchi document katonga mikāda 1963 kumwui eina rāpamphok haowa. Atam chili awunga Lichina boundary mikahaibing chiya, ishāvāna boundary Ngarumphungwui ramna da mikahaiya boundary chi, east li Turonglaopi, Tomching, china boundary sāya, north li IP Bungalow, Naipi River, south li Pakhunglok, west li Naipi River. Hithāda boundary miya. Chithāda sāda ishāvā late Matuiching Lichi awungana 1963 kumwui eina amei kharar akha sāda, atungli kapikahai agato ashi kathumli ningtonglāk eina misangkahaina. Chiwui vang Ramrei eina Ngarumphung, New Canaan, Muirei, kala Silent, ithum hi mangapakpaimana. Ithum katonga okthui ngarumchingdara. Aja sālāk eina ina nathumli chitheikhangai maram china. Chieina kaikhana Matuiching Lichi chi kathāda rākhala da phaningsālapai. Ishi Ramreiwui ramphat akhava hi ram rāphā kashoka akhava chili Matuiching, iram tuina Lichi. Chieina Matuina mahothemda Lichi, Lichi jikahaina. Chieina ramphatwui aming hi Matuiching Lichi da, awui aming chi chithāda theiya. Chiwui vang eina arui ishāvāli ramphat chiwui aming phokkhami kasāna. Chieina arui ishāvāli Matuiching Lichi chi iramwui ramphatwui aming chi ishāvāli rāphokmida chithāda okthui kharāna. Chieina ina rākazipda khaleiya katongali hāngkhangai. Kaja Ngarumphung, Ramrei eina Ngarumphung hi khipākha maningmana, ishina amei, Ngarumphungna agato, mathang mathang ina hāngtāda khalei khabing chi, ithum chithāda arui ringphālāk eina okthui ngarumda lei. Chieina khanao eina tangdala ithum hithāda okthuichingra. Kajapava ram katonga hi iwuili leisāhaoda, chiwui eina mathang mathang kaikashok leihaoda, achakum chang Silent eina Seichang road khamarā chili origin ngalei kachiwui eina kharākhala kajina Ramreiwui eina kharāna jihaoda ili hoda Kangpokpiwui Municipal Court li i lompongda chili ili statement khuida witness sāsāda i chili vānganinga, ina vāmatuiya. Map, iwui map katonga origin chi chitheiya. Laga chiwui athishurda ina hithāda kharāna da nganingsing eina rākahāng chiwui vang eina arui Silent eina Seichang hi case sāmamānlaga arui khikha Silent na yuikahaina. Thāsāda aruila ithum khongnaiwui alungli mashokmara chi masāpaimana, Muireili, New Canaanli, Ngarumphungli, hithāda khongnaimibingna yuishi yangshida rāngapaiakha, Origin khipākhala jiakha, ina vānganingmichingra, ina vānganingmishonra. Chieina hi ithum akha eina akha matangrokpaimana, ithum akha eina akha chinaongarā thāda okthuilaga, akhawui khavāt, akhawui makakashung katonga chi katongroklaga ithum okthuichingsa kaji hi hānglaga iwui hāngngai. Hina tanghaoga.